guys, so diatu aku ka prank aki aku yang masuk lagi dah nya aku enda bejaku nama-nama. Okay. Tai tai. Ni nak sudah ni? Ha? Ya? Ini sudah ni tadi. Ni ai dah tong ni. What? Oi, ni tong ni tadi. Betul? Mama dia tengok dah. Adanya. Ini racun ini. Bruh. 2,000 years later. Okay guys, so okay, aku baru aja ada keluar. Ya sangat-sangat manah guys, ya nak kalak kang anu. Aku minta ampun tengok ngagak betul ge retoi kan okay, just untuk kita bergurau senda lagi aku akan madah lagi atuk semua hanya prank semata-mata okay. Eh, aku nak akan berjayanya. Aku akan ngetu sampai tahap aku rasa nak boleh aku teruskan lagi. By the way tu, akik aku nguji kesabaran aku. Ya pansuk keluarkin, ya medak aku baru mindah lagi bedak. Nah, bedak tanya. Ansut baru ya guys. Cukup kabarnya. Hai, dia tak aku yang nak sabar dia tu. Bang. Hai. Tu kabar kek kan nama tu. Lek kek. Kek, sabar kek. Sabar kek, sabar sabar sabar. Mana kata dia tu dua tau, dua tau. Aku makai dua tau ke mana dia? Aku makai dua tau. Dua tau. Aku makai makai dua tau. Janganlah aku. Janganlah aku tak apa. Okey, okey, nawa, nawa. Nanti ke mana buat aku kita. Sabar aja dia. Tanya meh. Okey. Saya ni lah. Takut tu lari. Aku aku kena prank. Aku kena prank. Bruh. No ada prank kau kek. Ni kamera dek. Pada aku ni kamera dek. Ada itu. Ada kamera dek. Okey lah guys, ni aja video untuk kali tu. So. See you guys in another video. Bye bye.